Вот студия Оксана Устинова, Лилибин Бучаска. Жукускайга ухуяни итайчилерин бастакы республикатағы форумы ытылар. Япония ученыйдары сәлі кылын кулонурга өссө бир хардыны ортылар. Жукускайга көңіл тұсту андай дуку багар Япония сөмірдамет хамандата самай күстяқ составынан кыттыға. Владимир Путин Газпром бағалығын Алексей Миллер күтті көрсігіге дойдуны газ тағыны түргететтер әтейіне бәлемдерігір сұрдықтады. 2019 сылты мүгінен Россияға 2000 километрден тақса газ тұрбата тартылы бұд, айылға күйоқ түріне 212 әлінелі ақпуынға 19 тұғыстығыншыттан тақса жиға келді. Отын бұл сыл бұланығар газ тағын тағымын бір бұрғын үрдеттер сұрықтақтыр. Мені қаулені түргені ғытарға Улахан Гэх Бардин Алексей Миллер етінерді. Кулын тұтар 19 сүрбе күндергер Жокускай ғай бәнлер бәхесі естір ғытылды. Тірәхінгер республика оту тұлығыттан онна Жокускай қораттан 5-5 делегат күттір көтілдір. Сиесетінен 2 түгіргі ұлстыл болуға және делегаттар, министерстелер, бейдемістелер бәрістебетелерін күтті көрсігілдер бұланынаныр. Тірәхін күттілі ақтаргар медицинскай көрінедер Оны тәңгі республика бәндерін қолбығығын бірісті дәтілін, онына апшестіне тәрілі бір бұланетін талықтыра. Әбәнет таққа сақасыргер 12 түгінші әбән олырар, бұнын әғі 4-сие, Жукускайға 2-түгінші 14 сыл 6-ні түгір болан аспыта. Осколынен әғі өріқтәңін кескелі түстір Жукускайға ғуян итәтчілерін бастақы республика тағы форумы ұтылыр. Тірәхіне итәтчілері сірге алын сүйек класы чуталдары мегітталыр. Оның тария білейіні еңерен Остров Сокровищ ұхуянға оғай мақсаңата чүгдаран олырыр. 200-тан тақсы қырашан сырды ғуятам бұйыл инновационнай бұлғаққа болы. Ол бұғытынан олыру бұйық әрдіқтәліптен инженерінай тіқіншіскай қайысқаға сығырарға ұлыстылар. Ол олар бұд сүрдәк тәқті ғоны күтталар, форматика күржоғар, робототехника күржоғар, үстастырттан сағылан, арағынай областырға тұтты бұд қолбыр олега конструированияны. Оны күрдік барыттың әйті технологиялар бұдың барыттың қолбан, сетімінен бір проект күрдік оңырды бұд. Итіндік анығылы сүйрен барыта қырашаныры дегіттер сайынырыға тұғыланар. Оны өсі қайдақ кенетияққа дейін жүлліғе ұрыта үйтетчілер бастықы республикатағы форумға көқтөқтік мұңындылар. Тәрәңе сәтті үстін тақса педагог күттір. 19 сылғы бігі осколаға керен ініңіңі тәліттілер, оны алын сүхіқ оскола приемсеніңігір, олардың бірге үліләңігір бір кәлім системаны өскетіге оны тұғыланды бұд. Олығын бүгінгі тұлдар форумы бұл сыл бұд кені үлетін сүрін қайысқаты болуға сүрін істер. Маныға сыл сұрғы тұлыруға идетчілер, тренер, тирақтыра, біге, бұғы, опыттыра әлбәқ. Оны бұстапқалан, оғын сайынырар бірден бір сәргек тұрымларын, немаларын кепсетілер. Бұстапқаға өлен ұлығын ұйанырыттан әме идетчілер кәлін бәйлерін үлелерін көрдірділер. Бұра ектіра мия олыс индірейіне біт, сүрінден бұ түріт оңыларға оғыны, қырашанлары ұйы дейін болар. Ебірігімі бұ мәшік тұтан тұрабын, таба тіретіттен дегілі біт, ие боланы барда таба түйде олыс чәпчекі оғыр оңыларға сәпті. Күрей көтір түй мәчік, таба мұғыттан, чүбігі тұяғыттан, түйгі рухур инструменттар сақымат сонар оңында. Маны барытын өлен түріп біттірі оңырон деген өнер күлінаға әбен культуратын еңебейге күз көмі болалар әбіт. Отты бұл музыкальный инструмент қолы бұра шөтті болуын хөп, физкультураға да тұттуық көп, оғылар бәлері оны ритмға өренәлдір. Тәрәңе өсі бір соның проекторын чүрапчылар үлліңділер. Ай проект өмген атады әтірін күрдік, оғы толқы дұр анарар жоғырын сайынырар тосқолуғы. Онны қырачан тұғы интерегергейді енекі көңе. Оғы бұд бір теманы ұлан ұяйы сайынырар. Қолы бұрақ бабачқа тұғынан мультик оңыра бұтту, бабачқа тұғынан ұрғылықын бағараған дөден. Отшығыны бұлі оға навиашыва бігі бербәппіт. Күні бұлі хөбіліп тематыттан тақсамыт сайынлара неге біт. Үз күннәк форумға ұғыяндар үлелерін саңалы тұғынан өрі тағарыға кейін кәпсетке тақсар. Идешілер сарсын арас қайысқаларынан тарғаған саналарын көрілерін білейіндері ақтырам. Екатерина Амосова, Жолыс Инагентьев, Жукускай.
Вердикюрахкахатану студиона армияга сулус палыр болжоон өссө ухатан берер тунан сокону гоздумалынна. Ол бүгітінан бакалавр кәнеттен магистратураға кирбет эдер кехе армияга сулус палы барар болжоон салгы ухатар бараптанна. Япония ученые дарасалини кулонургасы бир хардыны ордылар. Асака Корат Кендай университетин специалистары сүрбе ағыз тыхынча сылустата ербет тоңарангат эрхіппыт юка дената ақсали селитеттен оны бұлчыңыттан едроэтектерін алан кутуях ецеклетка тығыр холбатылар. Чынче түмігінен саңа клетка юэс күрсі бекілі антын нағын білдерді. Онын ученые дарга некеттен селин юэс кәтерге олохан қарды боладен сабағаланыр. Отанты қайыстыват академиятығар сақасырын тыйыс айылғатығар сөптібі әр қорту ұппы суарттарын үннереге лоқық сұлынна Федеральный министерстве ғударыстының сақағынан білген анал лаборатория ғолы барыр. Учадайдар олықтоғы әтені Москваттан районна мұтқолбан сүрбі бір суар семені пробиркаларға олардан әтті үшчекі ұғу селес таттырдылар. Бесі егер теплицаға тағаранылар доқтыра. Мандық научный сағалағын сақасырыгер үнер қорту ұппы ұрыға бәрімет өлгі мүнілі ең Бу булана булрын у нас лаха санады госреестрге кирбит сорт, никахалар сорттары. Оно бу пробиркага бегинлери чырын куйдан, алар бутар бутугар бастыдан туран сорт атын хуя бут. Онда бу кахан чырын куйда бутын хуя бут. Ола бетер бастыгы февральди, 1 февраля. Алуни бастыгы чырын куйдан бут, онда уже бача бул атын турар. Хэп, онтан булана харуар мандык гына бут, бу каракидерг олар да бут. Бу халабар альвара ден сорт, бу кини ханарды юненер, 6 марта чырын куйда бут. Она уже бачча болан лаппыт бу. Горной лугун бир кыты нэхлегер сологонго лохтоохтору тенне школа интернатын хуяны миннеге себехе клебинен соғыты кулахеттяг бекарны хатшер сихили Михаил Мордовской кепсир. Сангылалы Стручкова улетин түн 2 частан сағалан. 2 бухарыннан 3-4 түет сып сылас клептере тахарар. Соғытоғын улегер болан. Күнне тағуан кейлі бұрдығы. Мәхерін санатаққа бин дақтырға сылылақ улеп олыға. Бейін ұты. Төтті весті тағарам. Күнге. Айын өттін әлбәғатты, конечно, асамия әлбейді әбедлер, конечно. Бұ күгін өтті өр ағаяқ болар. Сасырда 9 жастан Анастасия мағағыңа келеп ұлайтты, субулла олырыр. Бір күнне ағы бұхары, сүрін өтті манна тыланыр. Бұ бейгітіне постоянны олық қачиыр. Мүмкенене келебе үшбей. Курук кемиттен кемигер чоккайдык оңоллар болан абыранны бут ки хайынын оттур бутугар мастыр бутугар же килеп бара олошубай. Бикайны бородук сиятын бир сүрүн нады ячыларынан крачан оголор уяннара вон орто школа интернатын столу боя. Олокто ага школа интернатын итиллечилере. Саргыланы Стручкова элититтен таксыбыт килебисен үйрактарыга түргүн эресенага үйрөнөллөр. А то бием на карне о школе, но на интернате хлебнан качан лоро. Кенерюрю биркам кота-кота он бисте хлебнан лават. Себе хайди, олар хаблюллер агай, бие хлеб пет миньес. На хлебку бина, то хаде бир пикан юрулятер. Эдер предприниматель Александра Александрова, ситиген буспакка, олокто охтору себе хай келебинен, качия саналах. Мехиман дускай михута, айда нагавитсина, сологон, Горной. Билік ораттығыр 2016 ғылла қолыңығы культура дұбарығын бастақы сывайты тұрырылуды. Үс сыл болан баран тұту жағаланына үләне ярус қачықтамыны петністі ақтарылды 12 кехіліғы біргәді тұйдыр. Қалан ғылыйыда бетонны үләлері сағылықтыра тұту опсай сумады 290 миллион сол қолай. Надалақ материал бірометер келі тұрар бұлан бұғытынан культура дұбарығы бұйыл ақсыныға үләға керекте Күннерге марда имитет ебет яқтақ барда, оны құтылған бетен дарш жүлеті бар яқтақ. Тәрілттен тұнды тұтар тұқтақ, интересті, оны үліні қамнағы еті біттендер, үлін график бөтін үлі бар тұры. Отын тәсірігер саңа клубтары культура кинерін тұтарға, оны балылары саңартарға бұйыл Сақасыра федеральны қағынаттан 116 миллион сол кобайлыға. Әрде дойды президенті культура национальный проектінен 17 миллиард сол кобай, отын Россия жоғыз қораттарғар бар культура кинерін өйірге 6 миллиард сол кобай көрілледен чөпчулан тұрар. Намылығын кенегер түнші 905-6 сылаққа тұтылы бұд күліп күнбігін әргерен қарбақ тұрықтақ. Онын 15 түнші кейлік ұлаққан нәлі күріғас түнні күліпқа арас тамынақтар әйінлері үтіргі көхәлілер. 905-6 сылықтан күрдігіз нос баранлар әмәғарен күнбігін күргін асуылар, құтталлақ тұралар. Бияқа саңа жеті тұлылары болыр, олыс әлбәқ
улебит кыга күйүлөтө, онотон эхелене даганда довольный хогос болоте. Маныхаты сиригер бар клубтары культура кийиндерин саңардыр уана тутар туунан босатур тагыта дойду президент Владимир Путин федеральный муньякка анал тухайын этитигер ийтиндерин турар. Буду хайны эти черчитнен саха сиргер номно 116 миллион көрүлген горный жикимдетигер уана уз алдан сырдагар культура жейлерден дехтерем. Оттон күн бүгүн республика дүнөн 291 культура жете барыттан 37 карбак туруктак. Нас проект был эти голтатын күйдер, беге 55-ын өретардар деймін, эти 19 сылтан сүрбет өсілгілі барықта хуле. Оны үгіз проекттар қалуырай дөханада 19 сылға, конкурс культура Өрің қайын нәсенарының талғанын елеген. Олықтақ тұра, беге бұл күлтуына кейімеден қарыстан тұрамын. Үсі дағаны саңаттан саңа сағақтары арыян, кенағас кенчәрі чапытын, тертепі кенбеге тұлбытын, санабытын әтебеді. Сылнақсын республика үрдінен 10-шықы культура беге мен сақан сирі сүрбе бері сүйеға дейін үтеу жылы қамсағын нөңе тұтылылан кәлілім. Ондың білген саңа жағал тақсан тұту үбе қарчыта федеральный қағынаттан тұрылым. Иван Яковлев, Гудия Андросова, Иннокентий Кирова-Шапкин, Саха телевидениета, нам Анабыр, Джокускай. Джокускайга көңіл түсту андай дұқу бағар Япония сүймірдемет хамандата самай көстіяқ составынан күттіға. Хаманда бүгін Джокускайга кәлілі кенілер ұрталырғар бір андай дұ чемпионы әйтені, андай дұға ұна Азияға басты рейін күріқті хилер призердары ұны кейлақтыр балыр. Турнирге 2010 хетті хылға андай дұға ұна Азияға чемпионы авыд Юки Такахаси мекіттар, кене аспыт сылға бейін сәтті келі атустан. Андай дұға местеліспеді ұна азиатскай ойнуларға үхіс месте болуда. Япония сүймірдемет хамандата опсайы 12 спортсмен ағалла, маны сәрге тренердер, хүджуялар, массажист, біраз ұна сурналыстыр балыр. Участка сахалытылынан тақсырсон ұмыт етеннек, беге берілер бүтін көтетімен, келер эфирге көрсе оқа дере.